Karanlık orman teorisi, Çinli yazar Liu Cixin'in 3 cisim problemi serisinde ortaya attığı bir fikir olup, evrendeki uygarlıkların neden birbirlerine karşı temkinli davrandıklarını açıklar. Teoriye göre evren devasa ve bilinmezliklerle dolu bir karanlık orman gibidir. Bu ormanda her uygarlık hayatta kalabilmek için kendini gizlemek zorunda. Çünkü başka bir uygarlıkla karşılaşmak, iki tarafın da birbirini potansiyel bir tehdit olarak görmesine neden olur. İletişim kurmak, konumlarını açığa çıkararak yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Bu nedenle uygarlıklar hayatta kalabilmek için diğerlerini yok etme ihtiyacı duyarlar. Bu evrensel güvensizlik, medeniyetler arasındaki temasın tehlikeli olmasına yol açar.